Mperuka kugirisha ihiganwa ugwaruka, ihiganwa ryitwa Ndi Umu DG, ndi directeur général. Uwiyemera yagira umugambi kugira abe umu DG muri uwo mugambi, barahiganwa. Mbere ubu twari twagize abakenyezi gusa batarenze imyaka 40, kubera twebwe abatama n'abatamakazi twumva yuko akazi ari uguhabwa, ntituzi kukarema twebwe nyene. Hanyuma rero hariho babiri bashitse. Uwabaye uwa mbere ni umu DG afise niveau sixième. Oya, na sixième ntayo yahejeje. Umu DG wenyene, urumva yarahaye akazi k'umu DG agaha wenyene. Mu wa gatandatu niho yananiriwe, kandi kubera ubukene. Ico kibazo twagiye kukimenya ahejeje jury, kuko urumva hariho jury, barakubaza ibibazo ati: "Wowe uri umu DG, twereka ingene ushobora guteza imbere igihugu, twereka ingene ushobora gutanga akazi ugateza imbere abantu." Hanyuma yazanye umugambi wo guteza imbere umwavu uva mu muntu. Umwavu uva mu muntu niwo wabaye uwa mbere. Uwo mugambi niwo wabaye uwa mbere. Twaratangaye. Umukenyezi, baravuga bati: "Twereke ingene uwo mugambi wawe ushobora guteza imbere igihugu." Abanza kwerekana iwe ibiharage, aho yahora yimbura ibiro 250, ubahimbura ibiro 800. Na hanyuma bamwe mwariko muravuga ngo mwavu, muca mwumva umwavu wa vrai turawufise. Hanyuma nari nzi ko ari umugambi, uwo mugambi nari nzi ko yoba yahutirishije iwanje, ncasanga stratégie yiwe sico kiwe n'iyiwanje. Umwavu uva mu muntu je naje ndawukoresha cane. Ngago uwo nzogaburira azohava yanka kurya. Rero jewe narafashe, hariho ishure n'amashuri abiri nkura ku mwavu ikarusi, kubera hari ishure haruguru y'umurima wanje, naciye nja kubakayo ama urinoirs y'abanyeshuri, ncangira ama tuyaux, nca nubaka itangi rya mètre cube 50 rinini. Ni ukuvuga yuko umwanda mutoyi wose uruhukira iwanje. Nshize mu gishimu amase y'inka, ngaca mvanga n'amase amera cane. Nari nzi rero ko yaturishije iwanje, mugaca nsangana umuhinga w'ubundi bwoko, kuko yatuzaniye n'agafu k'umwanda mukuru, yerekana agafu ariko aratera ni nka kumwe kwa engrais nyene, ugira dukeyi, ni ukumotereza gusa. Hanyuma aca tubwira ko iritiro ayigurisha 1200. Urumva yabanje kuvuga wenyine iterambere ryiwe iwe gusa. Aca tubwira ko amaze guteza imbere imiryango itandatu. Tuti: "Bitwereke." Ngo none ngo nk'umuryango utari ushoboye no kwitungira impene imwe, ugasanga bose ntawe ufise munsi y'impene zitandatu, kubera jewe yagiye kwibigisha mu miryango. Ati: "Abakozi nkoresha." Aca twereka abafundi akoresha mu kubaka akazu ka sugumwe gashoboye kubikora neza, arabyerekana. Iterambere aridushirira ngaho, araheza, twese turamukomera amashyi tuti: "Uyu muntu ni igitangaza."